A lu chyeju hpring ai sasana masat nhtoi rai u ga. Garai, yawng a grau htum garai, chyoi pra garai, ngai shakawn myit masin yawng hte Madu hpe shakawn kungdawn na, chyoi pra ai, grau dik htum garai. Esaia laika, daw kaba 42, daw kaji 6 kaw na 7. Nang gaw myi kyaw ai ni a myi hpe hpaw ya na hte, htawng hta bawng dung ai ni hpe shapraw nna, nsin htawng hta dung nga ai ni hpe shalawt dat na matu, ngai Yehowa nan dinghpring ai hte nang hpe shaga la nna, na a lata hpe shadaw let nang hpe makawp maga nna, masha amyu ni a matu ga shaka, maigan amyu ni a matu nhtoi, nang hpe san da de ai. Ndai Chyum daw hpe mahta nna, mungga ga baw hpe nsin htawng na nhtoi de ngu jaw da nngai. Lai wa sai ten, Karai a mungga nhtoi grai n lu shi ai Kachin amyu sha ni gaw, bumring bumga hta machyu let yi hkyen sha ai bungli madung galaw ma ai. Hkauna pa layang ga hkan n chye nga, bumga kaw chyu pyaw dum ma ai. Dai re ai majaw, masha kaga ni e, bumga masha ni ngu ai jahpan hta lawm nna, shana de mare kata hta pyi yup na ahkang n lu ai ni rai ma ai. Dai re ai majaw, sasana sara ni Kachin amyu masha ni hpe gat sa gat wa hkrun lam hkan sagawn shaga jahta la let, mungga ni hkaw dan ma ai da. Jinghpaw ga loi chye ai ya hkau num hpe ga byen shangun ai lam, sasana labau hta na chye lu ai. Makam masham hku nna, ji nat amyu myu hpe jaw jau ai ni rai nga ai. Lawu Myen mungdaw de Hkristu a hkye hkrang la ai mungga ninghtoi du magang sa tim, Kachin amyu ni nga ai lahta Myen mungdaw de Karai mungga ninghtoi grai n du shi ai majaw, katik katak nsin chyip chyap naw rai nga ai. Dai re ai majaw, sasana Madu Karai Kasang gaw maram masam ai npawt nhpang hpe galaw wa ya sai. Lawu Myen mung ga pyi mare kaw dung ai sasana sara kaba Eugenio Kincaid gaw, bumga masha ni hpe grai hkrum mayu ai myit rawng wa nna, 1837 ning, January shata 27 ya shani, Mandalay Inwa kaw nna, Hugawng ga maram masam hkrun lam pru wa sai rai. Manmaw, Sinbu, Mugawng ga ni kaw du lu nna, Kachin ngu ai Wunpawng myu sha ni hpe shawng hkrum yu ai sumtsan sasana sara rai wa sai. Sasana ginjaw de hkrun lam sumtang hte Kachin ngu ai Wunpawng sha ni a lam aja awa ka shana ya nna, Manmaw de sasana sa hpaw ra ai lam shadut dat sai. De a hpang, sara kaba A. Taylor Rose, Kayin ni hpe sasana galaw ai sara kaba Francis Mason, sara kaba Stephen H. Carpenter, Sam amyu ni a matu Chyum laika ga gale ya ai sara kaba Josiah Cauchon ni gaw sasana galaw na lam hta matut shachyen numshawn shaw da ya sai. 1877 ning, May shata 5 ya shani hta Rhode Island ginwang Providence mare kaw Kachin amyu sha ni hpe hkye hkrang shalawt la ai sasana galaw na matu aja awa bawngban myit hkrum dawdan nna, shawng ap nawng hpang ai sara Albert J. Lyon gaw Kachin ni a buga ginra de, 1878 ning, February 13 ya shani du nna, sasana bungli hpa grai n lu galaw ai sha, March 15 ya shani, hkali chyang machyi hkrum ai hte si mat wa sai. Sara kaba a numhtet ga hte maren, Wunpawng sha ni a matu, sasana kabye lung lakang ningpawt tai, lakang pawt hta lup makoi hkam sai hte sasana hpang wa sai re. 2023 ning, February 13 ya dai ni gaw, sasana du hpang ai, sasana asak 145 ning hpring sai re. Sara kaba la yan du hpang ai February 13 ya shani hte myi dik ai laban nhtoi hpe, KBC a sasana masat nhtoi ngu jawm masat nna, Karai mungga ninghtoi lu la ai hpe, chyeju dum nawku daw jau let, wenyi shu ai Hkristu a sasana magam amu grau maden jat wa na matu, akyu hpyi, alu sak jaw ai nhtoi mung rai nga ai law. American Baptist Mission sasana ginjaw na Kachin amyu sha ni a matu masat da ya ai sumtsan sasana sara ni dinghku hte re ai sasana sara ni marai 14, dinghku hte n re ai mama ni marai 13, Myen mung kata na dinghku sasana Kayin sara ni marai 20, hpaji hte si sasana magam bungli hku shingdep shingtau karum ai Kayin sara sara num marai 26 re ai lam labau hta na chye lu ai. Dai ni yawng gaw ru yak jam jau machyi makaw tsin-yam ni hkrum tim myit n daw n hten ai sha ap nawng lai wa sai majaw, ya dai ni Kachin amyu sha ni wenyi nsin htawng kata hta na lawt lu ai hte mungga nhtoi hpe hkam la lu saga ai. Dai re majaw, lai wa sai ten nsin kata hta naw rai nga ai ga hkyeng masha, bum ga masha ni ngu mying lu ai Kachin amyu ni gaw chye chyang kumhpan, galu kaba tsawm htap wa nna, mare kaba layang ga hta n-ga mungkan chyam hkra hkawm sa wa lu ai gaw, mungga ninghtoi majaw rai nga ai. Nsin htawng na nhtoi de du sai an nau ni mung, lai wa sai sasana hpushawng buba sara sara num, ji woi ji wa ni ban hte ban ap nawng lai wa sai sasana hkrun lam hpe matut n di hkra, man ang ai shara hta tsap let, masha law law hpe nsin htawng na nhtoi de matut woi sa wa ga, ngu nna Karai mungga hpe sasana labau hta mahta nna ga saw dat nngai law. Chyum daw langai hti nna hpungdim mayu ai. Mahte a kabu gara laika, daw kaba 28, daw kaji 19 kaw na 20. Dai majaw, nanhte pru sa nna, masha amyu baw shagu hpe sape shatai let, Kawa a, Kasha a, Chyoi pra ai Wenyi a mying nsang hta shanhte hpe baptisma jaw nhtawm, ngai nanhte hpe hkang da mada yawng hte hpe hkan shadik lu mu ga, shanhte hpe sharin shaga ya mu, dai hta kaga, yu mu, lamu ga aprat htum hkra, ngai nanhte hte rau dinggrin anga nga na nngai law, ngu nna shanhte hpe matsun dat mu ai. Madat hkam la ai nu wa ji nban ni yawng a ntsa, Chyoi pra Wenyi gaw grau na jahpaw jahprang ya u ga.